Like the attention, girl, I know you. But you're everything I want in life. We're fighting danger like Kung Fu. The love I feel is deep inside. The others don't matter. It's honestly us against the world. We're the perfect team. You're my dream and I just want it. If you ever need a helper, hey, you should know that I'll be there day and night. Nobody else can love you better. I'm here just to treat you right. You're the reason I'm alive. You're the only pain I can endure. And when you're not here, from start, you my bunny, I'm your clock. From now to eternity, I give you all my heart. We are meant to be, it's clear to see. My love is bigger than I thought. I got everything I want when I hold you with my arms. Now this don't matter, my love and my pleasure, the key to my treasure. Whatever's the weather, day up and out with you till I die. How many times for you, I'ma try. Want you to notice the one and I know this. Perfect soulmate, I wanna show it. My best friend, she took my life, my happy end in hard times. Hug it to myself. Amigos e alunos da TP Treino, como prometido, treinos diários. Hoje eu trago para vocês um trabalho, como vocês sabem, um trabalho muito interessante. Calistenia, um método de usar o peso do próprio corpo para aquelas pessoas que não têm elástico e é muito complicado usar peso para agachamento. Ainda mais se o peso que for usado não for bem distribuído, você pode jogar um peso a mais para um lado do seu corpo e ter um
um problema no futuro. Então, na verdade, eu trouxe um sistema que é muito interessante. Espero que tenham gostado. E amanhã tem mais. É perfeito? A gente vai.